hapa. Tunakushukuru sana kwa sababu ya maneno ya stima, na tunashukuru wananchi hawa sana kwa kupatia Mheshimiwa Zairi Janda kura, kwa sababu Mheshimiwa Your Excellency amefanya kazi nzuri sana, anajikaza kwa kule committee ya Nairobi. Wakati alichukua kiti cha ubunge, alikuja mimi kama chief whip nikamweka kwa committees amesukuma ameweza kumanage kupata milioni 300 ya stima katika Nyaribari chache, na kwa hivyo tunamshukuru sana kwa sababu ya hiyo Your Excellency, na kwa sababu ya support yako. Ya pili taenda gukwanegenteke magonjoreke Kibeti ya Kenya engima chikaunti 47 emiaka yatigaire chikura chitaraburerenga etato erenga uramwaigure zaidi kagosabe pareye uramwaigure zaidi kagosabe ebinto ebinge ebinge ensemo eye namba eyemo amang'ana y'ebiama bono iga kere chikura chiraika tiga toraemereri torakama omogaka oyo kwana. Abana abaminto, onde bwensi ore ekiama kende gionsi, ekiagera ntosigete ebiama bionsi, aiga gusii etore very democratic. Ntobwate abanto ba ODM, ntobwate abanto ba Kenya National Congress, ntobwate abanto ba UDA. Lakini bono ekero omogaka oyo achire aa, egento totagete ngento ki? Egento totagete ngento ki? Bono etokogenda nse tomosabe toranyore ebara eye, toranyore estima, aye gokogenda ogende ODM ogende kivyake ngaki eyio, gokogenda Kenswa ogende ngaki eyio, lakini engaki eye amagenderero toramwebereria aratokorera. Naende abana baminto epoint eye omoerio, epoint eye omoerio mweshimiwa abaeshimiwa bonsi pi baka omweshimiwa gavana. Entagete goakera omoka aye oria onde ore ensemo ya Azimio mbuya mono ase ogokoa ekerogo Omogambi oria ore maate omanyete agotoaka iga, lakini etotari goteba iga isiko abana aba togokwana ntori ase eserikali. Lakini ere nkoenda are gari oegwe ebirogo biaye bitano obikoba bogere. Etotagete riria bagochia koegwa obuya ase eraundi eye, riche nere atoretere ebiaye iga. Totoe, onyore biaisanire. Ere buya gose ere bobe? Ogosaba omogaka oyo ibere, nere aende asabe omogaka oria ibere. Abagusii tobwene kera omonto anyore ebiaye biaye. Torikamere. Tiga tobe abakarakari, omongwana ominto aende ekarakari moino aria.